Sorkar ahin pen adontin asarpimar atum aphan Orunodoi atangka kipi pen chot ke havar hapat chingthur pon un-e. Athe non amat thek pon long ateng ke sorkar pen kedukdet arat aphan hemsopi ta ketangte barpi ahemsopi seta ebang anta chitevar dorde ahemso. Job card pi account holder atum atangka chelongle, ration card pi seta ahem gari hum thom phli sorkar along voreng kachoklem atum si long munak lapen anparta tovar pi patangte harlong thok roi roi pen akaprek Karbi Anglong along kethekdam long amat si ave. Bonta KAAC along BJP sorkar nangcharidet pen aphi abang ke longri arlo chingthurpiklo pura along along rat ameipi along apong ut chibut pon ringkilo. Ahok Karbi Anglong arlo chingthurpiklo pu KAAC atum jong hele cheparoka sitame rongso rongbot ajo pen danglok Diphu rongsopi pen kilometer 1 ajak akahelo damlote tovar kevaksi ke-ong lang. Lasonthotsi Duarbagori constituency angkang Dolamara angjok Tokbi ahavar rong throk arat atum abang ke dolong kave ajok lo kacharli osomar atum danglok hithi borwa kedun lapen keso ke-un-e ahut kachepon akesung pen non pon ta jok un-e lang. Kedo kedam siksakpik tovar ave lapen langple langtheng ahut nelitum ke hithi borwa kedun siksak o. Mane dolong ave. Dolong kave apot. Non ladak mission aso ladak nangdokoksi laso dolong chun ta kebi. Nelitum kedam siksak o, kedo kedam osomar la school kedam seta lasonlo nelitum adim ke. Non ke bai doreplo he. Apipi apopo atum chethan po sitame inghan pen mati. Nanglitum ta theklonglo, ana tovar keheno lapu-an ta lasonlo, adon ta do o. Sitame kedo kethak adim ta siksak o nelitum ke. Tovar kave pen ajok. Lang te non bonai bomlo he. Seta dolong abang ke nelitum ke men tu pen eta longde. Ningkreng lote la chek adolong lang kom cholo mati. Chek adolong bi roi roi po. Lang athe lote ponde. Ke avedet titilo. Nelitum kipu kangtung ke la non la muhet jong thanlo, lasi la tovar ali ave, lasi dolong nangpi, ali hai nangpi te pulo he. Bangso ahut rat atum pen kesung aputhak kachethan pon ke nelitum arong lang ave, tovar ave, keso ke-un-e ahut pulote pi aja-i pensi non pu-an ta chepon nangbom lang. Team Karbi Anglong atum kachipu abang ke chingthurpiklo pusi chipu bom. Seta nelitum arong along abang ke halabangso kachingthur thekdun longle pusi chethandun. Dut angkok ta lang ave, tovar ave. Keso ke-un-e nelitum pi aja-i pensi ja Dolamara an pi aja-i pen chepon nang non an tame. Ani ke ward number ke 1 lo. Seta pi aja-i pensi keso chepon nanglang nelitum. Non het jong sitame hala arlosomar keso alangtum aphan pi aja-i pensi chepon nanglo. Ason jat akesung dolang nelitum non dak. Alang po Team Karbi Anglong atum do pen develop piklo pu. Ta dak abang theklongle la. Nelitum Dolamara arlok ta ward number 1 si purilo angjok Tokbi arong ke. Lalo. Lalo, nelitum choningri abang ke he. La rong atovar. Ini keng pen kachelat an ke pu sangti nangthokpi asonte. Lapen dolong prapjin pen nangbonaipi asonte. Pu abang si choningri kangtunglo alanglitum aphan. Mane school lo charli, pini kedam atum kevang atum ta penang kesung koklo di. Labang ke 100% lo. Mission dolong si chelatdun bom, la tanu gari dak et. Anke non ke penang an monit atum kachelat siksak lata. Ala he dolong pen abang ke dolong ke lake kaningje dun kangtung abang ke non amat pu abang ke alang ta thekthedet si tahai sitame tovar abang mate sangti abang ke non prapjin nangthokpi asonte pu abang lo. News report, KTV News.